Sepelit-pelit dengan, dengan pelit doang ndeq demen lamun araq dengan pelit. Padahal dengan pelit, apalagi dengan saq mule pelit. Ba'idum minal jannah, dia akan jauh dari surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qaribum minan nar, manusia-manusia saq pelit nu, ia rapet oleq neraka. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ووالاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Saq dewek tiang hormati, muliakan, dane-dane al-mukarramun, para tuan guru, para asatiz dan asatizat yang kami hormati, dane-dane para pengelingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, pemuka agama, pemuka masyarakat, seluruh Dewan Pengurus Yayasan Darul Jamaah, seluruh Dewan Guru, serta para siswa-siswi yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Pertama-tama juluq, daweg tiang ngiring sareng-sareng bareng-bareng ngaturang puja, puji serta syukur tiang pelungguh oleq tipaq arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lenten saq masih icanin tiang pelungguh berbagai macem ruen paice nikmat, saq ndeq bau bis isiq tiang itung. Ruen paice nikmat pemberian Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain isiq tiang pelungguh teperintah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq kereng-kereng lueq-lueq enten bersyukur leq nikmat-nikmat saq mun tepaicayang tipaq tiang pelungguh senamian. Baik nikmat iman, nikmat Islam, taufik, hidayah beserta inayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga mudah-mudahan langan enten tiang pelungguh saq bersyukur saq cemoh ican nikmat-nikmat niki, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq rumbuqang tiang pelungguh nikmat-nikmat niki. Amin ya rabbal. Patut tiang ngiring bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah senamian, bahwa tiang pelungguh masih naraq leq tiang pelungguh senamian cahaya hidayah. Masih leq tiang pelungguh senamian tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala cahaya petunjuk, baik petunjuk iman maupun petunjuk Islam. Saq tentu tiang pelungguh harus tecemoh, harus tesyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq selain isiq niki, kewajiban tiang pelungguh, langan tiang pelungguh bersyukur jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, selain isiq tiang pelungguh mengucap kalimat hamdalah syukur, muq tiang pelungguh bersyukur endah isiq ate, bersyukur endah isiq awak, isiq ragen tiang pelungguh. Muq alhamdulillah bau tiang iring pelungguh senamian rauh hadir leq majelis ta'lim tiang pelungguh niki dalam keadaan sehat wal alhamdulillahi syukur, alhamdulillahi rabbil alamin. Saq kedue, tentu selawat salam tipaq baginda alam tiang pelungguh Nabi besar, Nabi suci, Nabi mulie, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada seluruh keluarga beliau, sahabat beliau, mudah-mudahan langan ten tiang pelungguh saq aturang selawat salam tipaq beliau, tipaq seluruh keluarga beliau, bahkan seluruh sahabat beliau. Mudah-mudahan tiang pelungguh leq jelo kiamat, leq akhirat lemaq, tiang pelungguh polih syafaat, bantuan, pertolongan beliau. Amin ya rabbal alamin. Mudawet tiang ngiring sareng-sareng, bareng-bareng melantunkan selawat salam tipaq baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. صل وسلم دائما على أحمد. صل وسلم دائما والآل والأصحاب من والآل والأصحاب من قد وحدا. صل وسلم دائما على أحمد. صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب من قد صل وسلم دائما. صل وسلم دائما. Biman qad wahhada wal ali wal ashabi man qad wahhada. Sayang sungguh cantik-cantik tidak sembahyang. Sayang, eh sungguh sayang. Siti Fatimah cantik, tak pernah tinggal sembahyang. Siti Fatimah cantik, selalu sembahyang. Sholli wa sallim daiman. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi man qad wahhada wal ali wal ashabi man qad wahhada. Sayang, sungguh sayang, ganteng-ganteng tidak sembahyang. Sayang, sungguh sayang. Sayyidina Ali ganteng, tak pernah tinggal sembahyang. Sayyidina Ali ganteng, selalu sembahyang. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada. Sholli wa sallim daiman wal ali wal ashabi man qad wahhada. Wal ali wal ashabi man qad wahhada. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah wa syukurillah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala ampunang dosa salah tiang pelungguh. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan berkat selawat tiang pelungguh tiba baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan segala ruan hajat keinginan tiang pelungguh adin saq terpenuhi siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan berkat selawat salam tiang pelungguh adin saq telancarang rizkin siq Allah Subhanahu. Amin ya rabbal alamin. Serta mudah-mudahan adin saq tepanjang umur siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, jamaah laki maupun jamaah bini saq dewek tiang hormati muliakan. Di dalam kesempatan mangkin niki, sambil menunggu kerauhan dane Bapak Mukarram Tuan Guru saq tiang aturang pengajian. pengajian tipaq tiang pelungguh. Dewek tiang yaq matur beberapa kalimat tausiah, semudah-mudahan araq manfaat, araq faedah, araq kene tipaq dewek pribadi maupun tipaq tiang pelungguh. Saq tentu mudah-mudahan adeq saq bermanfaat dunia maupun akhirat. Amin ya rabbal alamin. Oleh dalam kesempatan mangkin niki, ya tiang matur tipaq pelungguh linggih senamian tentang pembagian nafsu. Nafsu tebagi jari pituq tingkatan, pituq martabat. Nafsu tiang pelungguh senamian tebagi jari pituq. Semudah-mudahan langan tiang saya matur mangkin niki bau tiang pelungguh ya cermati, bau tiang pelungguh ya pahami. Muleq nafsu saq mbe taoq tiang pelungguh. Nafsu tebagi jari pituq. Leq antare saq pituq macem nafsu saq araq leq tiang pelungguh senamian jamaah, araq saq termasuk due nafsu saq harus tiang pelungguh perangi, harus tiang pelungguh lawan. Kemudian, lime macem nafsu saq solah, saq harus tiang pelungguh senamian bersyukur, harus tiang pelungguh senamian tingkatan. Namun, insyaallah, mudah-mudahan langan dan tiang saya matur mangkin niki, pituq macem nafsu, due saq termasuk nafsu saq harus tiang pelungguh lawan, harus tiang pelungguh perangi. Sengaq due jenis, due macem nafsu niki termasuk yaq nyedaq, yaq pejaoq tiang pelungguh kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe ye pituq macem nafsu saq araq leq tiang pelungguh senamian? Saq pertame, tarani naren nafsu ammarah. Nafsu napi aren? Nafsu ammarah. Napi makne nafsu ammarah? Nafsu ammarah niki, jamaah senamian, ndeqn mele beng tiang pelungguh, ndeqn demen tanggaq tiang pelungguh, lamun tedoang gaweq kebagusan, nafsu niki ye jari andek, nafsu niki ye jari ganggu tiang pelungguh. Niki termasuk nafsu ammarah. Ndeqn demen tanggaq dengan sembahyang. Ndeqn demen tanggaq dengan taat. Ndeqn demen tanggaq tiang pelungguh pacu. Ndeqn demen tanggaq tiang pelungguh ngaji. Ndeqn demen. Nafsu napi niki? Nafsu ammarah. Mo perintah Nabi serte perintah ulama tiang pelungguh, model nafsu ammarah niki harus mampu isiq telawan, mampu isiq perangi, isiq tiang pelungguh senamian. Adeq teberusahe tiang pelungguh tunggangin nafsu, sampunan saq tiang pelungguh tetunggangi siq nafsu. Adeq saq tiang pelungguh kendaliang atur nafsu amarah niki, sampunang saq nafsu amarah niki ya kendaliang, ya perintah tiang pelungguh. Oh iya ampun. Jenis nafsu amarah niki jamaah senamian tame nojok due, termasuk nafsu saq berbahaya leq tiang pelungguh. Ubasen ulama, napi enten bertabiat nafsu amarah? Condong nafsu amarah niki ila tabi'atil badaniyah wa ta'muru bil lazzat. Kecondongan nafsu amarah niki bekeq manusia ojok tabiat badan awak. Mun suruq awak tiang pelungguh gaweq jalanang senugaq saq maiq-maiq, senugaq saq menggiurkan, termasuk ojok hubbud dunia, cinta ojok dunia, termasuk godaan pesuruq oleh nafsu amarah. Musaharen nafsu dunia, jamaah senamian, nafsu hubbud dunia. Basen Nabi, hubbud dunia ra'su kulli khati'atin. Cinta ojok dunia, ra'su kulli khati'atin, ia jari punce oleh segala macem bentuk pegawean, kelengean-kelengean, ia mun timbulang isiq saq tarani naren terlalu cinta lalo ojok dunia. Berembe enten dengan cinta dunia, jamaah senamian? Lamun wah manusia cinta ojok dunia, lupaq diriq nenten yaq mate. Perasaq-rasaq diriq yaq irup sengoneq-ngoneq leq dunia. Mun tedait isiq penyakit pelit saq luar biasa. Penyakit pelit, penyakit bahil saq luar biasa. Bahkan saking isiq pelit, nojok diriq sendiri doang pelit. Ndeq bani beli sandal. Isiq pelit, padahal nia ya ngadu sandal. Wah jait engke 56 jaga jaitan sandal. Isiq kembe, isiq tunah lalo, isiq cinta lalo leq dunia. Maraq idap bisa ya ngoneq doang leq bau dunia. Oh, kalingan saya inget araq yang sedekahang. Ojok awak sendiri doang pelit, padahal, nggih, padahal awak sendiri ya terima manfaat. Apalagi dia bicara ia bersedekah ojok dengan lain, lamun wah pelit ojok awak sendiri, berarti wah ntah sangat isiq keterlaluan manusia. Keterlaluan isiq pelit. Mumanik Nabi, jamaah senamian, manusia-manusia pelit senu manusia bakhil. Al-bakhilu ba'idun minallah, manik Nabi. Manusia-manusia saq pelit nu ba'idun minallah, dia akan jauh dari Allah. Ane lamun dua jauh oleh Neneq je susah. Lamun araq dengan pelit, manik Nabi, ba'idun minallah, dia akan jauh dari Allah. Saq kedua, ba'idun minan nas, dia akan jauh dari manusia. Kembeq ndeq araq manusia, dakaq manusia pelit, ndeq demen lamun araq dengan pelit. Sila baik. Padahal nie nu pelit, laguq ndeq demen ojok dengan saq pelit. Apalagi dengan saq ndeq pelit jaq ndeq demen lamun araq dengan pelit. Bakhil. Ba'idun minan nas. Dia jauh dari manusia. Ndeq tedemenang isiq manusia, ya makna ba'idun minan nas. Ba'idun minal jannah, dia akan jauh dari surga. Lamun tuah jauh oleh Allah Ta'ala, jauh oleh manusia, berembe entan taq ya harepang surga. Sedangkan lamun wah Allah Ta'ala ndeq demen leq dengan pelit, manusia ndeq demen leq dengan pelit, surga pun manik Nabi ba'idun minal jannah, dengan saq bakhil nu ya jauh oleh surga. Qaribun minan nar, justru manusia-manusia saq pelit tu manik Nabi, qaribun minan nar, dia dekat kepada neraka. Nauzubillahi min. Mudah-mudahan tiang pelungguh ndeq tame jok bagian dengan-dengan kelompok dengan saq pelit. Mudah-mudahan sakancen terauh hadir niki jaq ndeq naraq, insyaallah, dengan-dengan saq pelit. Saking isiq pelit, demit, kikit. Masya Allah. Yang bersedekah untuk dirin sendiri doang, mun lupaq. Padahal, nggih, samun butuhang demen dua mate jamaah senamian pahala sedekah. Pahala sedekah. Ia saq yaq tetep ngalir ngelek pahalen meskipun manusia senu antaq mate, yaq ngelek pahala sedekah. Masin saq irup genem besedekah. Napi siq besedekah telu manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isiq tiang pelungguh besedekah. "Man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi." Sai-sai bedoe harte bende, besedekah kawi harte bende. Sambe aren harte bende jamaah sekalian. Doe. Ape jaq bedoe tiaren harte bende. Harte muq bende. Ie pakaian termasuk harte bende. Ie termasuk kepeng benang harte bende. Montor termasuk harte bende. Bale termasuk harte bende. Sai-sai bedoe harte bende besedekah isiq harte bende. "Man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi." Ape kawi besedekah, lamun bedoe harte, harte kawi besedekah. Manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh laguq tiang niki kan tiang miskin. Ndeq araq napi-napi bedoe. Et kene pakaian sintung saq nyeleket leq awak doang bedoe. Et kene kepeng benang sintung saq isiq belanje bilang jelo doang. Et kene beras, beras ndeq araq. Ie kene kandoq aiq ndeq araq. Sintung jari kebutuhan mesaq doang. Oh lamun ndeq araq harte bende jamaah senamian, "Wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi," manik Nabi. Oh sang ilmu jage bedoe, besedekah kawih ilmu. Ane laguq ie ampun ngaji ni melet laloq saq bedoe ilmu. Ndeqman buke araq ilmu. Ilmu napi jaq bedoe besedekah kawih ilmu. Kembeq? Sengaq lamun mate manusie milun mate bareng ilmun lamun ndeq uwah tesedekahang. Ane pedare anuq doang laeq tao ilmu menteraq. Tekakoq siq tengeru, wah mate nane. Ah, berarti mate bareng ilmu. Sangka masih tirup ye tot sedekah. Tajang bije jarin tikroq. Onde Iqra saq lebihan isiq nu misal. Syukur masih. Kemben ie yaq jari amal jariah. Terus menerus ie ngalir ngelek pahalen meskipun manusie bantang mati. Ie aran sedekah jariah. Oh laguq harte bende ndeq araq. Ilmu pas-pasan sekedar. Wa man kana lahu quwwatun, sai-sai bedoe tenage balung kekuatan, falyatasaddaq bi quwwatih, manik Nabi, kadu gawe tenage kekuatan isiq besedekah. Balung tejage araq. On dengan gotong royong masjid, pesantren. On ndeq naraq kepeng, ndeq naraq ilmun ko, oh laguq balung bedoe ente. Balung ie tekadu besedekah. Araq dengan gotong royong buka jalan rurung, pinaq gang dan lain sebagainya. On ndeq betulung isiq harte bende, semen senggem ndeq bedoe, geres sekoboq ndeq araq. Oh balung laguq bedoe ente, sugun gotong royong. Ie jari amal jariah, ie jari sedekah jariah. Nah niki jamaah senamian. Jari dengan saq pelit manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-bakhilu, dengan saq pelit nu jamaah senamian, ba'idun minallah. Dia akan jauh dari Allah. Ba'idun minan nas, dia akan jauh dari manusia. Napi manen jauh? Allah Ta'ala ndeq demen. Kembeq? Saq beng tiang pelungguh rizki Allah Ta'ala, mun demen tuah tican rizki, mun pelit leq rizki saq tican siq Allah Ta'ala, ie pun ndeq demen Allah Ta'ala. Manusie pun jauh oleh manusie makne. Lamun tuah terkenal saq pelit laloq kadang ini tesembeq isiq batur. Ah, dateng raje pelit no tie. Tesembeq isiq sai, isiq manusie. Oh ie manen ba'idun minan nas, manusie ndeq demen leq dengan pelit. Bahkan maraq atur dewek saq baruq, sepelit-pelit dengan, dengan pelit doang ndeq demen lamun araq dengan pelit. Padahal dengan pelit, apalagi dengan saq mule ndeq pelit. Ba'idun minal jannah, dia akan jauh dari surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qaribum minan nar, manusie-manusie saq pelit nu, ie rapet oleh neraka. Sangkaq berembe tente meno jamaah senamian, silaq teberusahe adeq saq jari manusie-manusie saq, napi, jari manusie-manusie saq pemurah. Pemurah. Adeq jari manusie-manusie saq Oh lamun manusie-manusie pemurah, jaq manik Nabi, sebalik oleh saq baruq pelit no. As-sakhiyu, manusie-manusie saq dermawan, manusie-manusie saq pemurah no, qaribum minallah, dia akan dekat dengan Allah. Tedemenang isiq Allah Ta'ala. Qaribum minan nas, selapuq manusie endah demen lamun araq manusie-manusie saq pemurah. Luar biase tie jendin care doang. Ie tunah-tunah lamun bedoe jaq siq pemurah. Manusie pun ie niur solah. Pemurah teseno. Manusie ie demen. Ie manen qaribum minan nas. Dekat dengan manusie sai? Orang-orang dermawan, orang-orang pemurah. Qaribum minal jannah, orang-orang pemurah juga akan dekat kepada surganya Allah. Ba'idum minan nar, orang pemurah akan jauh dari neraka. Nah, tinggal tiang pelungguh sampai kayun tejari manusie pemurah atau manusie pelit. Manusie pemurah taoqn ie tekoloq siq Allah Ta'ala leq dalem surga. Manusie pelit taoq ie tegoloq leq dalem nerake. Tinggal tiang pelungguh mangkin, kayun side sorge atau kayun side nerake. Napi suruq perintah tiang pelungguh jamaah senamian, perintah tiang pelungguh saq pelit laloq, napsu amarah saq baruq ie ngelitik, ie kelitik tiang pelungguh. Baruq-baruq tiang sugulang ie besedekah. Assalamualaikum, unin dateng leq jebak, leq balen tiang pelungguh. Ape unin? Nane lamun ie lueq laloq ie, bebeng-bebeng doang tie. Bareh araq malik besalam pengemis, malik ie bebeng. Entobih tie beras kance ape, ekaken bareh leq maru. Gero tengkarake unin. Sai merentah no? Napsu amarah. Dung kadun tite bareh ndaraq siti-sitian, napsu amarah. Ie maknen, tamilu ila tabi'atil badaniyah wa ta'muru bil lazzat wasyahawatil man'u. Jari napsu amarah jamaah senamian lain betenaq, ojok saq demen-demenan doang. Isiq bepuas-puasan doang, ie lain betenaq napsu amarah. Une kadu be harte bendane lalo. Beli-beli pakaian saq lueq, saq mewah, lalo ke makan-makan, lalo ke ojok tole boya-boyan. Napsu amarah niki. Ie kelitik manusie aden saq ie lainan besuruq napsu amarah niki. Oh, semain deq nabi, semain deq ulama, perintah tiang pelungguh, napsu amarah niki aden saq telawan isiq tiang pelungguh. Wa tajzabul qalba ilal jihatis safliyah, fahiya ma'was syurur wa manba'al akhlaq al-zamimah. Selain isiq entenaq awak tojok hal-hal saq ndeq-ndeq napsu amarah, mun sedaq, mun kuasain endah ate pekayunan tiang pelungguh. Jamaah senamian. Awak temun tenaq gawe saq teperintah, saq telarang-larang doang isiq Allah Taala. Mumalik, ate endah tetep pengganggu isiq napsu amarah. Ndeq sekedar awak doang mengganggu, bahkan ate endah. Napi enten kuasain ate isiq napsu amarah? Betenaq nojok pegawean-pegawean saq hine, saq pehinaq ate, saq pejaoq ate, saq pekotor ate tiang pelungguh. Termasuklah ojok sifat-sifat mazmumah, sifat-sifat yang tidak terpuji. Maraq enten hasad. Napi maknen hasad? Iri hati. Talon ate. Ate saq talon ate. Ie maknen hasad. Talon ate. Ie talo atene. Kembe ampun talo atene, ndeq bau tanggaq dengan lain mauq nikmat, talonen atene ie, ie aren hasad. Ie aren hasad. Hasad niki berbahaya manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamun kuasain aten manusie. Napi taoq berbahaye hasad jamaah senamian? Yaq sedaq bangunan amal, yaq sedaq bangunan pegawean solah, tie mun sedaq isiq hasad. Iyyakum wal hasad, manik Nabi. Pade jaoqang sifat hasad, sifat iri. Talon ate. Kembeq, fa innal hasada ya'kulul hasanat. Sengaq sipat hasad talun atin nu ya'kulul hasanat, yaq engkaken selapuq pegawean solah. Kama ta'kulun narul hatab, dembine maraq ibarat api saq lalap kayu kering, kayu geruk. Ie enten telalap napi kebaikan, kebagusan tiang pelungguh isiq sipat hasad. Mun gerogoti pahale ngaji, mun sedaq pahalen sembahyang, mun sedaq pahalen sedekah isiq hasad. Niki to bahaye jamaah senamian. Berembe enten hasad saq teperentah isiq nafsu ammarah jamaah senamian. Tao berbahaye hasad talu ate iri hati, lamun ndeqman telang nikmat senu leq dengan lain, ndeqman mentelah hasad. Ie to bahaye. Araq batur tican rizki sugih siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, mulai nie nadahang. Napi niki penyakit jamaah? Hasad. Napi enten nadahang? Mulai nadahang. Mbe enten aden saq telang sugih senu leq dirin dengan senu. Tican dengan lebihan sekediq enten bedoe, nie telih panas leq balen. Berembe enten telih panas, lalo pete dukun, lalo boyaq tuyul. Ie terang, ampun, mendir lancar, no bedukun, coba maiq bedukun. Mulai ndeq teperentah gawe kelengean isiq sebab hasad sebab talu ate. Batur beli kulkas baru, nie telih panas sebulan. Dengan beli TV baru, nie bekemiq kance betijo. Ape hubungan TV dengan kance nie? Aniki penyakit napi niki dait manusie jamaah senamian? Penyakit hasad, talun ate leq dengan lain. Mu tao bahaye nen sipat hasad niki lamun tanyam laloq, lamun ndeqman tutuq, nggih, nikmat saq araq leq dengan nu ndeqman engkahang isiq hasad, ie to bahaye. Ie to bahaye. Mbe enten tadahang adin telang nikmat saq araq leq dengan lain, ie enten tadahang isiq hasad. Semain deq Nabi bebase kene, "Iyyakum wal hasada." Pade jaoqang, jagaq diriq, hindarin diriq isiq sipat talun ate. "Fa innal hasada ya'kulul hasanat," manik Nabi. Sengaq hasad talun ate senu ya'kulul hasanat, yaq sembih pegawean solah. Pahalen pegawean solah tiang kaken, tiang petelang, tiang hapus isiq hasad talu ate senu. Kama ta'kulun narul hataba, maraq enten api saq gerogotin, saq sembih kayu saq gero. Silaq, lamun kayu gero timpoh leq api, ndeq temambe bili nengone lalo wantaq jari abu, wantaq bih geseng. Ie ibarat lamun manusie bedoe sipat talun ate jamaah senamian, pegawean-pegawean solah saq wah gawe nu telang, terhapus. Sedaq angke pegawean solah isiq hasad. Oh ie ampun berbahaye, tanyang saq aran hasad. Muq hasad niki tearahang, tekuasai isiq napsu saq berare ngaren napsu ammarah. Selain isiq talu ate, sipat sombong, takabur, ujub, riya, sum'ah, niki termasuk pesuruq napi? Napsu ammarah. Ie to demen bedukung gati napsu ammarah lamun araq manusie gawe saq baruq niki. Oh ie ampun termasuk napsu ammarah niki, termasuk napsu saq lengeq, Nafsu saq harus terhindari siq manusie, manusie siq tiang pelungguh. Saq nomor due, araq tarani naren nafsu lawwamah. Nafsu lawwamah aren. Saq baruq nafsu ammarah, saq nomor due nafsu lawwamah. Berembe ente nafsu lawwamah niki? Jari ciri, jari tande naraq nafsu lawwamah leq manusie, tanawwarat binuril qalbi fatuti'ul quwwatal aqilah taratan wa ta'si ukhra, summa tandubu fatalumu nafsaha wa hiya manba'an nadamah, li'annaha mabda'ul hawa wal ukhra wal hirs. Berembe enten tabiat nafsu lawwamah, jamaah senamian, tande naraq nafsu lawwamah leq dirin manusie. Oh, nafsu lawwamah niki girangan, demenen tetenaq gaweq solah, demen endah tetenaq gaweq lege. Seberaq-beraq gawean solah, seberaq-beraq solah pegawean, karing seberaq wantaq lengeq mun gaweq. Nah, demen wah gaweq kelengeqan, nesen. Istighfar, tobat jok Allah Taala. Inggas seno, malik gaweq kelengeqan nu. Inggas gaweq kelengeqan, malik ken tobat, nesen. Inggas nesen, malik ngajak pegawe maksiat seno. Oh, niki ie tabiat nafsu lawwamah. Nafsu lawwamah. Lengeq atau solah niki? Lengeq. Lamun bau tehindari, kelas saq sekewalen endukan isiq nafsu ammarah sebaru. Gaweq solah, gaweq endah pegawean maksiat, demen wah maksiat, mun istighfar tobat, inggas seno malik ken jalanang maksiat seno, meno doang terus menerus. Ie tanden manusie seno nyeke lalo tekuasai siq nafsu lawwamah. Saq nomor telu, nafsu saq nomor telu, martabat nafsu saq nomor telu, tarani naren nafsu mutmainnah. Namu lain solah. Nafsu mutmainnah. Solah aren, benaran mutmainnah. Laguq araq dengan pinaq are aran mutmainnah, Mino kuni nempol. Inok. Mutmain, mutmainnah. Dendeq tersinggung laguq ande naraq aran Mino. Biasen tradisin tiang pelungguh mutmainnah aran Inok. Anden Aisyah aran dengan Ico. Anden Mardiah aran Dio. Anden Rabitah aran Ito. Aniki kebiasaan tiang pelungguh. Jadi mutmainnah. Kelas nafsu mutmainnah niki wantaq mulai manusie seno wantaq mulai jaoq oleh nafsu ammarah, wantaq mulai tinggalang nafsu lawwamah. Berembe entan tabiat manusie lamun wah tokon leq martabat nafsu mutmainnah, تنورت بنور القلب حتى تخلت عن صفتها الذميمة. Tican petunjuk isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala menah tandur aten, bercahaya aten manusia seno, حتى تخلت عن صفتها الذميمة, sampai nengkah nuah genem, engkah tergiur, engkah girang gawe-gawe perbuatan maksiat. Berarti tanda manusia seni wah taq tokol leq martabat nafsu mutmainnah. Odemen aran pegawe maksiat jaq wah ndeq doang. Wah mbe tong kelebet nikmat, wah taq tarahang ojok nikmat saq luar biasa, gawe-gawe perintah saq mun teperintah siq Allah Ta'ala doang ie mun bih laksana. Mun jaoqang selapuq ruen pembalaq, jaoqang ruen selapuq maksiat kepada Allah. Oh, berarti lamun araq manusia maraq niki model, berarti wah taq patut bersyukur jok Allah Ta'ala, wah taq araq leq diriq nie seno nafsu mutmainnah. Oh iya, manusia-manusia saq kenyataan tersebut leq dalam Al-Quranul Karim, leq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah senamian. Samun tesebutang sampai temate teperinget, "يا أيتها النفس المطمئنة." Jari lamun wah mulai leq level mutmainnah manusia wah taq aman, wah taq tenang. Bilin dunia wah taq tenang. Kembeq termasuk kercis keselamatan wah taq araq. Langan ape? Langan enten saq wah tokol leq martabat nafsu mutmainnah. Oh iya, saq temanikang siq Allah Ta'ala kene, "يا أيتها النفس المطمئنة." Eh, panjak ke jiwa-jiwa nafsu saq mutmainnah, saq tenang. Mbe maknen tenang? Saq bersyukur, saq cemoh, saq aget. Kembeq? Sengaq samun jalanang adalah senugaq ruen perintah-perintah Allah Ta'ala. Pegawean-pegawean solah doang mun jalanang. Mudemen aran tesebutang kene tie larangan Neneq, tie pembalaq Neneq, jaq ndeq doang ampir-ampir. Oh, berarti bersyukur, beruntung manusia seno wah taq tokol leq martabat nafsu mutmainnah. ارجعي إلى ربك. Tulak ukeane nafsu mutmainnah, manik Allah Ta'ala. Ojok kembe lain tulak? Ojok Neneq, ojok asal, ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie leq tulak. Ie jaq perintah nafsu mutmainnah. Jadi roh, nyawa, raga, awak, sir tiang pelungguh, roh tiang pelungguh, termasuk wah taq leq martabat nafsu mutmainnah taoq. Oh iya, saq teperintah kene, "ارجعي إلى ربك راضية مرضية." Tulak ke jok Allah Ta'ala dalam keadaan radiyah, dalam keadaan reda, mardiyah, dan engkau sudah mendapatkan keredaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangkaq ie putang matur baruq kene wah taq mauq kercis. Kercis keselamatan leq akhirat wah taq mauq lamun manusia bilin dunia tokol leq martabat nafsu mutmainnah. Beruntung manusia. Kembeq? Pulih keredaan Allah. Musarat tiang pelungguh nu gampang sorge, jamaah senamian. Nggih. Lamun temauq reden Allah Ta'ala jaq, wajib teterimaq sorge. Reden dengan saq ipe sorge juluq. Anden te ibaratang, Sai ngepeang sorge? Allah, ndeq. Lamun wah rede epe nenjaq, gampang sorge. Jari dakat saq tiang pelungguh mele sorge laguq ndeqman rede epen sorge. Ndeqman rede Allah Taala, ndeq teman pulih keredaan nene. Teredaq siq Allah Taala, oh, ndeq teman sorge. Nah, jari, lamun nafsu mutmainnah, ie saq radiyatan mardiyatan. Jari, bilin dunie, tinggalin dunie leq makam martabat nafsu mutmainnah. Manusie seno wah termasuk tergolong manusie-manusie saq mate dalam keadaan husnul khotimah, mate solah, mauq keredaan Allah Taala. Fadkhuli fi ibadi, muq tame ke ojok kelompok golongan panjak aku. Jari terekengen manusie-manusie saq leq nafsu mutmainnah jaq wah taq tame jari kelompok golongan panjak Allah Subhanahu. Oh, berarti lamun nafsu ammarah, nafsu lawwamah niki jaq masih manusie ndeq deman takuq jari panjak isiq Allah Taala, jamaah sedaya. Ndeq deman takuq jari panjak Neneq. Dakat jaq aku diriq jari panjak Neneq, ndeq deman takuq isiq Neneq. Kembeq? Maraq tabiat saq baruq, nafsu ammarah, nafsu lawwamah. Oh, laguq lamun nafsu mutmainnah jaq, manusie seno wah ntaq mbe saq solah-solah doang, ie ton tergiur, ton seneng, ie ton demen begawean. Perentah-perentah doang ie mun jalanang, mun jaoqang maksiat, mun jaoqang ruen pembalaq Allah Taala, berarti manusie seno wah ntaq leq martabat nafsu mutmainnah. Hadirin wal hadirat jamaah senamian rahimakumullah. Saq nomor empat, nafsu saq nomor empat tarani naren nafsu mulhimmah. Ada. Nafsu mulhimmah. Ammarah. Saq pertame ne nafsu ammarah. Saq kedue lawwamah. Saq ketelu mutmainnah. Saq nomor empat mulhimmah. Nafsu mulhimmah. Berembe enten tabiat nafsu mulhimmah? Allati alhamahallahu ta'ala al-ilma wat tawadhu'a wal qana'ata was sakhawata, falidza kanat manba'as sabri wat tahammul was syukri. Manusie saq tican isiq Allah Taala leq nafsu mulhimmah, jamaah senamian, tican ilham siq Allah Subhanahu wa Taala ilmu. Mun tican manusie seno leq dalem kehidupan selalu tawadhu, merendah. Merendah nojok taq Allah Taala. Merendah nojok padan manusie lain merendah. Ie tabiat berarti manusie seno wah ntaq bedoe nafsu napi? Mulhimmah. Kemerendah manusie luar biase. Ojok Allah Taala merendah, ojok pade manusie pun merendah. Wal qana'ata, selain isiq merendah, mun tican qanaah siq Allah Taala. Napi manen qanaah? Ridho. Napi manen ridho? Termasuk syukur. Napi maknen qanaah? Merasa puas dengan pemberian-pemberian Allah Subhanahu. Alhamdulillah. Mbe jaq ruen tican siq Allah Taala mun bersyukur. Sekediq tican alhamdulillah, lueq tican alhamdulillah. Untungen alhamdulillah, ruginen alhamdulillah. Berarti manusia seni wantaq amalan, wantaq araq.